As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah bisa tulak bala dan bisa keubeurkahan umu. Ngon seudeukah bisa tulak bala. Pakon manusia, ituléh bak papan tuléh di, bak pamflet-pamflet rata tu, "Jauhkanlah keluarga anda daripada corona." Meudeh kai peugah di bak simpang di, ikeue Masjid Baiturrahman kan jih peugah, ikeue Islamic Center, "Jauhkanlah keluarga kalian daripada maksiat, jangan tinggalkan solat." Peugah hai peugah. Peue nyang kiri peugah corona? Pakon jauhkan daripada corona, pakon? Islamic Center. Ha? Oh, peugah Islamic Center. Hai keu Islamic Center keu baca ilong. Ha. Ui, Center. Ya. Trok bak ilikot Masjid Baiturrahman nyan na kudeungoe. Nah, kali. Bukanlah nilahat inan. Jauhkan keluarga anda, anak anda, suami anda, istri anda daripada tolona. Nyan ipeugah. Pakon ikeue center nyan ijak wali kota, ha, wali kota nyan ipeugah tuléh beuraya. Keluarga anda, anak anda, istri anda, suami anda, semuanya jangan pernah tinggalkan solat lima waktu. Jauhkanlah daripada maksiat. Nyang peurtama sabé. Kan nyan ipeugah deh. Jeuet peugah. Nyan jeuet peugah ngon nyan péh lôn. Nyan jeuet. Peue keu nyan? Kami mengikuti pemerintah. Iya, pecat. Nyang geupecat di Allah lam bumoe nyoe pat mita bumoe. Pat mita bumoe lé. Nyoe ka hana deungoe, aku pecat lam bumoe lôn keu Allah. Horong dijak. Bumoe toh dijak. Nyang pecat keuchik aku perlu. Kaya aku deungoe. Pecat aku deungoe, aku selatan. Pecat aku selatan, jak Sigli keumanö jong deh. Terima mandum deh. Nyan bukan? Ada puluh ribu bak gampông nyan. Itu limong cit. Mam nyang geupecat di Allah, hana bumoe dan lop. Dan lop nyang tanoh keu meunasah, nyang tanoh nyan tanoh Allah cit. Hana lop. Nyang takui droe ureueng meuiman. Nyang takui droe ureueng meuiman, bèk lé keubah seumayang. Nyan lé. Udah peugah raya sama. Beutôi teungku nyoe, beutôi teungku jih. Dumpeue hana beutôi. Jih nyang beutôi pakon hana sampai kita. Ka beutôi. Nah, jadi, yang utama makanan yang terpuas adalah makanan yang diridha oleh Allah.